shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March shata 21 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum e yung e shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Awjau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta shiga madat nga ai nu wa hpunau hpung masha ni, ndai bat gaw lusha kam ladaw hta manga ngu na bat rai nga ai. Anhte a si chye ai hkumhkrang hpe asak jaw ya ai gaw, Karai Kasang a Wenyi re ai lam nawku hpung gaw anhte hpe shadum ya nga ai. Dai Wenyi nan Hkristu hpe Paska poi shani hta bai jahkrung ya na rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang a kasha shagu a prat hpe galai shai shangun ai wa rai nga ai. Dai majaw, Paska poi a matu hkyen lajang ai shaloi, anhte hpe asak jaw ya ai Karai Kasang a Wenyi hpe madat mara ra ga ai. Dai ni na Chyum mungga daw langai gaw Ezekia laika hta na rai nga ai. Hten za mat sai amyu masha ni a matu, myit mada shara nga ai htawm hpang prat hpe ndau shana da ya nga ai. Dai gaw, Israela hpe bawng dung nga ai aten hta Karai Kasang jaw da ai ga sadi rai nga ai. Dai ni du hkra, ndai ga sadi gaw anhte a Madu Hkristu a marang e anhte a matu grin nga ai. Yubak mara machyi makaw ai ndai prat a yak hkak ai lam ni a majaw gawng kya mat sai anhte a prat hpe bai gram lajang na hte galai shai ya na ga sadi rai nga ai. Tinang a mungdan hta naw nga nga tim, Karai Kasang hte tsan gang nga chye ai hpe sadi ra ai. Ndai zawn re ai Karai Kasang hte garan ginhka ai lam gaw, wenyi bawng dung ai shing n rai, si hkrum ai ngu ai rai nga ai. Dai zawn re ai bawng dung ai shing n rai, si hkrum ai kaw na hkye la lu ai gaw, Karai Kasang a Wenyi rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang dai ni anhte hpe ga sadi jaw da ai gaw, ngai gaw nye a Wenyi hpe nanhte hta bang ya nna, nanhte hkrung nga nna, nanhte a lamu ga ntsa e ngai nanhte hpe bai nga shangun na nngai, nga nna tsun da nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, Yesu a Wenyi sha anhte hpe bai hkrung rawt wa shangun na lam hpe mung Pawlu shadum da nga ai. Yesu hpe si ai kaw na sharawt la ai wa a Wenyi nanhte hta rawng nga yang, nanhte a si chye ai hkumhkrang hpe shi jahkrung sharawt ya na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Maga mi hku nga yang, Karai Kasang a Wenyi n lawm yang, si mat sai zawn rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Hkristu shi nan anhte hpe tsun ai gaw, asak jaw ai gaw Karai Kasang a Wenyi rai nga ai, hkumhkrang gaw hpa akyu n nga ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 6 hta tsun da nga ai. Dai lam hpe moi na Israela hkawhkam Shawlu a prat hta mu lu nga ai. Kalang ta Karai Kasang a Wenyi shi hpe kau da nna, shi gaw matsan mayan hte n hkru n kaja ai wa tai wa ai. Dai majaw, Karai Kasang a Wenyi gaw anhte hta Karai Kasang a shamu shamawt ai lam hte asak hkrung ai lam a sakse rai nga ai. Dai re ai majaw, Pawlu gaw ndai hku sadi jaw da nga ai. Nanhte hpe madu ai Karai Kasang a masat dingsat rai nga ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe hkum shayawn kau myit, nga nna Ehpesu laika daw kaba 4 hta tsun da nga ai. Shi gaw anhte hpe lam matsun ya nna madi shadaw ya ai wa re ai majaw, ndai lam gaw grai ahkyak nga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw Yesu a atsam hpe anhte hpe madun dan nga ai. Lazaru hpe si ai kaw na jahkrung sharawt ya nna, Hkristu gaw shi teng sha hkrung rawt ai hte asak hkrung ai wa re ai hpe sakse madun dan ai. Chyoi pra ai Wenyi a atsam n lawm yang, ndai lam hpe shi n lu galaw na rai nga ai. Bai galai shai ai lam, bai hkrung rawt ai lam hte galai shai ai lam ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte byin wa lu nga ai. Anhte galaw ra ai gaw, shagrit shanyem nna, shi anhte hpe jai lang na matu ahkang jaw ra nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga kaw na sharin la mai ai lam nkau mi nga ai. Langai ngu na hta, ndai lamik kumla gaw tsawra myit hpe madun dan ai lam mung rai nga ai. Nang tsawra ai wa gaw machyi nga ai, ngu ai shiga Yesu kaw du wa ai shaloi, anhte hpe dai hku tsun nga ai. Yesu gaw Lazaru hte shi a nta masha ni hpe tsawra ai majaw sa wa ai lam rai nga ai. Shanhte a kabu gara ai lam gaw shi a kabu gara ai lam rai nga ai zawn, shanhte a yawn hkyen ai lam mung shi a yawn hkyen ai lam tai wa sai majaw, Yesu hkrap ai lam rai nga ai. Lahkawng ngu na hta, anhte a matu mauhpa amu hpe mung galaw ya ai hte, anhte a makam masham gaw grai ahkyak nga ai lam hpe mung shadum ya nga ai. Hkristu gaw Maria yan Marta hpe ndai hku san ai: Ngai gaw hkrung rawt ai hte asak rai nga nngai, ndai lam hpe nanhte kamsham myit ni? ngu nna san mu ai. Dai majaw, Lazaru hpe bai hkrung rawt wa hkra, Hkristu a tsawra myit hte shi a kanau num ni a makam masham a majaw rai nga ai. Dai majaw, masum ngu na sharin la lu ai lam gaw, Hkristu hte rau chyoi pra ai Wenyi a atsam hte yawng mayawng byin mai ai ngu ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu gaw asak hte si hkrung si htan hpe up hkang lu ai majaw rai nga ai. Hpang jahtum, Yesu gaw anhte hpe hpa mi hkra machyi tim, galoi mung karum ya na matu jin jin rai nga ai. Wenyi lam hta si ai, bawng dung ai, gade daram na sai ngu ai gaw ahkyak n rai nga ai. Shi gaw anhte hpe chye ai, tsawra ai, Lazaru, pru wa rit, ngu ai, shi a nsen hpe madat mara ai rai yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte anhte a gawng kya ai hte si chye ai hkumhkrang ni hpe bai jahkrung sharawt ya na rai nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza jau ginwang Jeyang lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Toi San gaw, dai wa sai February shata 18 ya jahpawt hkying 6 jen dan Laiza kaw nna Wa Jau lung wa anhte Jeyang hpung masha ni hte Hpung Lum Yam kaw nna hpung masha ni anhte yawng hpe myi tsa hkunggaw nawng ya sai majaw grai chyeju dum ai. Bai, Jahtu Kawng kaw nna Mama Ja Ing, Mama Pri San ni hte Bawda Ma ni yawng wan wu hpe e gu hpra chya la lu sai majaw, myi tsa hkungga nawng ya sai Wa Jau lung wa hpe grai chyeju dum dat lu nngai. Bai, ya ten hta shawng lam de shakut shaja nga ai kanau Jang Ma Tu hte myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa hta Madu Karai Kasang bau sin lanu lahku ya u ga, ngwipyaw hkam ja ai hte hkawm sa shakut ai myit mang ai lam yawng hta Wa Karai Kasang shaman makawp maga ya u ga, dum nta masha ni hte shiga hpe hkap madat nga ai ni yawng mung akyu hpyi karum ya nga ga. Bai, ya ten hta Awng Me Tit lawk 4 hta shanu nga ai Aning Lamai kaw yan nu wa ni, yi sun hkauna galaw lu galaw sha let, tinang a kan bau bungli lam hta Madu Karai Kasang shaman chyeju hte ngwipyaw ai hte galaw la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kutkai jau Aseng Hup Pyek buga hta nga lai wa nna, ya ten Kutkai kaw bai shanu nga let, kan bau magam bungli a majaw Miwa mung Winju kaw du taw nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai a dai daw buga rai nga ai Kutkai jau ginwang Hup Pyek buga na nawku hpung masha ni ngwipyaw hkam ja ra mu ga, hpung masha n law la ai rai timung, myit n daw ai sha makam masham lam hta grau nna myit hkrum mangrum ai hte shakut shaja lu mu ga hte, lani hte lani makam masham myit rawt jat wa lu ai hpung masha ni law law tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau ginwang Gawnsam Urawng Pangsak kaw nga nna ya Munggu lawk 5 hta bai wa shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawkja gaw, lit ngu ai gaw hpa rai ta? Lit ngu ai gaw, n byin n mai galaw nan galaw ra ai hpe lit ngu ai. Tinang nan n galaw yang, nang na matu akyu sum ai. Bai lit ngu ai hpan masum nga ai. Langai, labau jaw ai lit, lahkawng, shangai wa ai shaloi nan lawm wa ai lit, masum, shawa e jaw ai lit ngu nna hpan masum nga ai lam hpe, ngai mu mahta hkaja la lu ai lam hpe gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Ja San Mai gaw, tsawra dik ai abawk Jinghpaw Bawng Nu Awng bawk ngwipyaw hkam ja nga u ga, gu n wa ai rai timung, kasha Myu San Awng hpe yu lakawn let e, kanu kaja langai byin tai let, ma a ntsa ninghtoi jahtoi ya lu ai kanu tai let, an nau ni hpe mung lam kaja madun la marit, bawk hpe tsawra ai, bawk a matu galoi mung akyu hpyi ya nga ga ai, kalang marang myit gaw bawk mung myit daw myit yawn ai lam ni mung nga na re, rai timung, myu san awng hpe yu nna, myit da ting, myit sharawt la let i, ma a shawng lam hta bawk ngang ngang tsap ya lu u ga mung, akyu hpyi karum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Sinhpawng La Raw mahkawn da ai, Shan Nu a Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk jaw ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Simsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, ya ten hta amyu hte mungdan a matu, shawng lam de majan gasat shagu shaja nga ai myu tsaw shaloi ninghkring ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bawng sin makawp maga ya nna, ngwipyaw hkam kaja ai hte, magrau grang awng dang ai shaman chyeju jaw ya let, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, n-gun jaw kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamu Ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, mungji jau aseng Pinlung mare hta shanu nga ai Hpupawk Salang Mahaw Nawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, namhpam lu masha ni hpe koi yen nna, jaw kaja akyu rawng ai sak hkrung lam hte hkawm sa nna, kashu kasha ni hpe tsawra chye ai, kaji kawa byin tai nga u ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Deng Lasai manga kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai ya ten Kutkai Kawng Hka kaw shanu nga ai Kanau Maria Yinglawm hkan nu wa ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galaw sa ai magam bungli ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte galaw awng dang lu mu ga matu, kasha rai nga ai Jat Seng Mai mung, mungkan a hpaji hpe atsawm sha sharin awng dang lu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak jau ginwang Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara nu Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, Hkristu hta tsawra ai RVA magam gun ni hte shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu shawng nnan shakram dat let, tsawra ai kasha Patrick Myu Li Tawng hkam la lu sai chyeju ni a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna myit su ai hpaji chye hte, ngai kanu a sharin achyin ai hte maren, makam masham lam, shinggyim bawng ring lam ni hta hkan sa shakut chye ai, myit su ai kasha tai nga lu ga ngu, ngai kanu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shan Nu a Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-4-5-1-5-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.